Það sem er heillandi við Öskju er bara góða fólki sem vinnur hér og skemmir ekki fyrir að vera með besta vörumerki. Þegar ég fór að leita mér vinnu, þá valdi ég Öskju vegna hversu vel mér leist á allt hérna. Það er allt nýtt inni, gólfið ný máluð, nýja lyftur, öll verkarnir ný. Haldið vel utan búnaðinn okkar. Stílhreint og skipulagt, toppklassa. Það er rosalega flott aðstaða. Og matsalurinn uppi, hann er alveg geggjaður. Svona hlýleg svona kaffihúsastemming þar uppi. Þetta er nýlega byggt hús, þannig að þar leiðandi er allt upp á tíu. Það er mjög góður andi hérna. Svolítið eins og leikskóli stundum, má segja það. Það er gaman hérna og það er gaman að mæta vinnuna hverjum degi. Sko. Og mann er hlakka til að mæta í vinnuna hverjum minnsta degi og geta bullað í mannunum hliðin á manni. Það er gaman að sjá fleiri konur í þessum bransa, við erum alltaf fáar. Það er mjög gaman að koma í vinnuna. Og ef andinn er ekki góður, þá langar ekkert að koma í vinnuna.